السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: بسم الله الرحمن الرحيم. حاسبوا قبل أن تحاسبوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Marilah buat langkah yang pertama, saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nyang ka neuciptakan geutanyoe manusia dalam bentuk yang sangat indah dan sangat sempurna. Lalu, oleh Allah neuboh bak geutanyoe manusia akal dan nafsu, serta Allah neupasoe bak geutanyoe pula, yaitu saboh nikmat, yaitu nikmat iman. Lalu, di mana nikmat iman tersebut teubeudôh, yaitu di ateueh nikmat Islam. Di mana dengan sebab nikmat iman dan nikmat Islam yang Allah berikan kepada geutanyoe, dengan sebab nikmat tersebut, berartilah, bermaknalah akan nikmat-nikmat yang lain. Andaikan bak geutanyoe teungku meutuwah Allah hana geubri Islam, andaikan bak geutanyoe mak meutuwah Allah hana geubri iman, nikmat nyang laén nyoe hana arti sama sekali. Tateukeudi geutanyoe sidroe ureuëng kaya, tateukeudi geutanyoe sidroe ureuëng nyang na jabatan, tateukeudi geutanyoe sidroe ureuëng nyang teuga that ingatan. Andaikan bak geutanyoe hana iman, andaikan bak geutanyoe hana nyang namanya Islam, maka kaya tersebut sia-sia. Maka akai nyang carông nyoe sia-sia, jabatan nyang geubri lé Allah dan lain sebagainya, ban-bandum sia-sia, dikarenakan hana bak geutanyoe iman dan Islam. Tapi alhamdulillah, Allah neupiléh geutanyoe sebagai manusia nyang di mana bak geutanyoe geutitipkan iman oleh Allah, lalu geutitipkan Islam, nyang sehingga dengan sebab dua boh nikmat tersebut, berartilah akan nikmat-nikmat nyang laén. Selanjutnya, salah ma'salam. Mari sama-sama geutanyoe meudoa kepada Allah. Semoga selalu Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh beliau di masa udeb neuh pernah melakukan perjalanan hijrah dari kota Mekah menuju ke kota Madinah untuk membawa agama Allah, di mana peristiwa hijrah tersebut yang telah 1442 tahun yang lalu terjadinya, di mana di bak malam nyoe geutanyoe memperingati kejadian tersebut. Selanjutnya, salah ma'salam pula. Semoga Allah neucurahkan kepada para sahabat dan sahabiah beliau sekalian, dan kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar nyang na sidroe dua teuk di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Ulama nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe teungku meutuwah, nyoe adalah meurupakan laksana lampu di kala geutanyoe dalam seupôt. Ulama nyang na beusama geutanyoe uroe nyoe laksana payong di kala geutanyoe ujeuen dan tarek uroe. Ulama nyang na beusama geutanyoe uroe nyoe laksana tungkat teumpat geutanyoe meuneumat ketika geutanyoe leumoh dalam berjalan. Artinya, ulama nyan adalah merupakan teumpat geutanyoe uroe nyoe teumanyong huköm apabila geutanyoe hana muphom teuntang masalah agama. Ulama nyoe merupakan ureuëng nyang geugaséh lé Allah. Ulama nyoe merupakan ureuëng nyang geusayang oleh Allah. Ulama nyoe merupakan waréh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan manusia yang mulia di sisi Allah. Maka oleh karena demikian, alangkah baiknya Teungku meutuwah lé geutanyoe beutapeumulia para ulama. Ingat ulôn tuan Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Man akrama aliman faqad akramani." Soe mantong peumulia ureuëng além, berarti dia telah memuliakan akan aku. "Wa man akramani faqad akramallah." Soe mantong nyang peumulia lôn, neupeugah lé Rasulullah, sungguh dia telah memuliakan Allah. "Wa man akramallah fama'wahul jannah." Soe mantong nyang peumulia Allah, maka balasannya adalah syurga di sisinya. Hadis nyoe Teungku meutuwah meunyoe tabalek makna jih ataupun tacok muphom nyang seubalek jih, soe mantong nyang hina ulama, berarti dia telah menghina akan Rasulullah. Soe mantong hina Rasulullah, berarti dia telah menghina Allah. Soe mantong nyang hina akan Allah, balasannya adalah neraka di sisi Allah. Intinya, peumulia ulama, balasannya syurga. Menghina, mencaci para ulama, nyoe adalah balasan jih neraka. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Maka ulama nyang na sajan geutanyoe padum-padum droe teuk Teungku meutuwah, mari geutanyoe sayang, mari geutanyoe cintai, mari geutanyoe muliakan. Bék sampai roh geutanyoe adalah ureuëng nyang mencaci para ulama. Neukalon ulama di Aceh uroe nyoe hana le lé. Ulama-ulama karismatik, gurée-gurée nyang tuha di Aceh uroe nyoe hana le. Neukalon lam at barosa 10 uroe nyang ka u likot, Allah neucok pulang salah sidroe ulama nyang na di Pidie Jaya, nyang disebut deungon Abi di Bidok. Dan uroe nyoe bunoe uroe merupakan uroe ke-10, yaitu beliau menghadap Allah. Hana geupeugét seunujoh bak uroe ke-7, tapi geupeugét bak uroe ke-10, barô 10 uroe. Teuma uroe nyoe padum droe teuk ulama nyang na di Aceh. Meunyoe taneuk bileueng, seb deungon tapakek jaroe, hana payah tapakek aneuk gaki. Meunyoe taneuk bileueng ulama-ulama tuha nyang na di Aceh. Maka oleh karenanya, sama-sama geutanyoe meudoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeusehat gurée-gurée kamoe, neupeusehat ulama-ulama kamoe, neubi beupanyang umu ulama-ulama kamoe nyang na di Aceh. Moga-moga para ulama nyang na di Aceh mampu neubimbing geutanyoe bersama, sehingga geutanyoe akan terarah di dalam kehidupan nyoe." Kemudian takzim yang mulia kepada gurée-gurée kamoe banmandum nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Takzim yang mulia, penghormatan ulôn tuan kepada ureuëng syik ulôn tuan banmandum, mak, ayah ulôn tuan, kakak, adik, serta makcik-makcik ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Kemudian hana tuwoe cit gaséh sayang ulôn tuan kepada teungku-teungku aneuk miet nyang malam nyoe, alhamdulillah, standby di hadapan ulôn tuan, awai trok aneuk miet ngon trok ureuëng tuha, alhamdulillah. Karena itu pu lé aneuk-aneuk geutanyoe nyoe nyang bahwa malam nyoe adalah tapeugét acara dalam rangka memperingati momen yang sangat penting, yaitu memperingati tahun baru Islam 1442 Hijriah. Peugét acara memperingati tahun baru Islam nyoe, Teungku meutuwah, nyoe ka jeuet keu barang langka. Ka jeuet keu barang langka. Artinya, kon banmandum gampông na ipeugét acara lagée nyoe. Nyoe kon beurarti lok pujoe gampông tanyoe, kon. Kon banmandum gampông. Deungon alasan watée tatanyong pakon hana neupeugét acara memperingati tahun baru Islam, kureueng dana. Meunyoe nyoe alasan, han iteurimong lé pikeran teuh. Pakon? Karena uroe nyoe dalam gampông ka na dana gampông dan na jalan untuk tapeuteubiet, yaitu rot program PHBI. Jadi, meunyoe nyan alasan, hai teurimong. Teuma meunyoe takalon seucara seubeunarnya, pakon uroe nyoe ureuëng beu-o ipeugét acara nyang lagée rupa? Kareuna jawaban jih meunoe jeuet tajaweueb, rasa cinta, rasa peduli mereka terhadap Islam nyoe adalah telah berkurang. Maka alhamdulillah, bak gampông geutanyoe malam nyoe ka tapeugét acara memperingati tahun baru Islam. Dan meunurot ulôn tuan mak, acara nyang lagée nyoe sangat peunteng. Kareuna nyoe adalah hari besar Islam peureulée untuk taperingati, supaya generasi geutanyoe mereka tahu teuh uroe-uroe nyang paleng rayeuk di dalam Islam. Dan seubeuna jih meunyoe tapeugét acara memperingati hana that le. Nyang peurtama adalah memperingati tahun baru Islam. Nyang keudua, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian nyang keutiga, memperingati Isra wal Mi'raj. Kemudian nyang keempat, memperingati Nisfu Sya'ban. Kemudian nyang keulima, memperingati, yaitu lam uroe raya ikheun halal bihalal. Cuma nyoe adalah nyang peunteng untuk tapeugét. Maka, alangkah baiknya lé geutanyoe setiap thon beutapeugét acara nyoe. Teuma alhamdulillah, nyoe meurupakan thon perdana bak geutanyoe memperingati acara, yaitu Muharram ataupun tahun baru Hijriah. Moga-moga ke depan beugeubi maunah bantuan oleh Allah sehingga geutanyoe akan sabe tapeugét acara nyoe hingga an kiamat donya bila tanyoe na umu geubi lé Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Tahun baru Hijriah, bék na salah ulôn tuan, ka 1442 Hijriah. Nyoe neuk? Nyoe mak uroe nyoe ka 1442 Hijriah? Nyoe. Pakon payah tapeugah meunan? Kareuna na nyang sangka uroe nyoe 1443. Aléh tuwoe ié kalender aléh pu. 1443 ka ipeugah. Padahai baru 1442. Dari pajan Teungku geubileueng thon Hijriah nyan? Mulai Rasulullah geuhijrah dari kota Makkah menuju ke kota Madinah. Di mana Rasulullah geuhijrah dari kota Makkah menuju kepada kota Madinah, bak watée nyan umu Rasulullah yaitu 53 thon bék na salah ulôn tuan. Karena Rasulullah geuangkat menjadi rasul oleh Allah ketika umu 40 dan geuba agama di Makkah yaitu selama 13 thon. 40 tamah 13 padum? 53. Lalu Rasulullah geuhijrah dari kota Makkah menuju Madinah, di mana neuba agama di Madinah, yaitu selama 10 thon, geunap umu Rasulullah 63 thon, bak watée nyan beliau menghadap Allah. Dan pakon Teungku, di dalam Islam na kalender Hijriah, na thon Hijriah. Pajan asal mula terjadi thon tersebut? Yaitu bak masa Khalifah Saidina Umar. Sigohlom masa Khalifah Saidina Umar, nyoe hana mak thon Hijriah. Adapun buleuen na, Muharram sampai Zulhijjah na buleuen. Cuma tahun 1, 2, 3 hingga padum hana bak watée nyan. Sehingga bak masa Khalifah Saidina Umar, bak saboh uroe Saidina Umar geutuléh surat mak, geukirém keupada gubernur kota Basarah. Hingga bak watée nyan geuteurimong surat oleh gubernur kota Basarah, di mana dalam surat tersebut geucatat buleuen Syakban. Sehingga geubaca oleh gubernur kota Basarah, nyoe Syakban pajan? Peue Syakban trok ukeue nyoe, peue Syakban ukeue lom, peue Syakban ukeue lom, atau Syakban nyang ka lewat? Sehingga bingong hana geutujan tindak lanjut asoe surat. Sehingga geubalah surat Saidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, surat droeneuh ka lôn teurimong, cuma asoe surat hana lôn tujan untuk ulôn tuan jalankan. Karena nyang neutuléh dalam surat buleuen Syakban, Syakban nyan pajan, peue Syakban trok ukeue, peue Syakban ukeue lom, peue Syakban ukeue lom." Maka watée geubaca surat gubernur tersebut oleh Umar, maka bak watée nyan timbul peumikiran nyoe di dalam Islam payah tapeugét kalender, payah tapeugét thon. Maka peuduek teuk rapat dengan para sahabat, sehingga na sebahagian sahabat mengusulkan, Tapeugét kalender di dalam Islam tabileueng peurtama kali keutika lahé Rasulullah. Keumudian na sahabat meungusulkan, tapeugét kalender Islam tabileueng peurtama keutika Rasulullah geuangkat meunjadi rasul. Keumudian sahabat seulanjutnya meungusulkan, watée wafeuet Rasul tabileueng phon. Sahabat seulanjutnya, sahabat nyang keupeuet, yaitu Ali, mengeluarkan pendapat tabileueng peurtama keutika Rasulullah hijrah dari kota Meukah menuju kota Madinah. Peuet boh peundapat nyan mak, peuet boh peundapat tersebut Teungku meutuwah neuteurimong oleh Saidina Umar, itulah peundapat Saidina Ali yang mengatakan tabileueng peurtama kali keutika Rasulullah hijrah dari kota Meukah menuju kota Madinah. Maka bak uroe nyan kheueh diputuskan kalender dalam Islam tabileueng peurtama kali dari Rasulullah hijrah. Bak watée geupeuduek rapat nyan padum ka idong thon hijrah, thon nyang keu-17 Hijriah. Andaikan geucok peurtama kali mak bak watée lahé Rasulullah, mungken thon barô geutanyoe uroe nyoe kon hijrah geupeunan, peue cit Maulidiyah. Andaikan geucok thon peurtama bak masa Nabi geuangkat meunjadi rasul, mungken thon nubuwah. Andaikan geucok peurtama kali watée wafeuet Rasul, mungken akan geupeunan deungon wafiyah atau deungon nama nyang cocok deungon wafeuet Rasul. Tapi pakon geupeunan Hijriah? Karena hitongan peurtama kali keutika Rasulullah hijrah dari kota Meukah menuju kota Madinah. Pakon Teungku han geucok bak lahé? Pakon han geucok watée geuangkat meunjadi rasul? Karena bak watée nyan hana saboh keupastian thon lahé Rasul dan geuangkat meunjadi rasul. Dan pakon han geucok óh watée wafeuet? Karena meunyoe geucok bak watée wafeuet, setiap tahun baru geutanyoe akan seudeh, para sahabat akan weueh karena mengingat ataupun mengenang sejarah ataupun kenangan wafeuetnya Rasulullah, maka akan sedih. Maka oleh karenanya, Saidina Umar mengambil pendapat Ali yang mengatakan tabileueng pertama ketika Rasulullah geuhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Maka jiôh hijrah Nabi dengan udeb geutanyoe uroe nyoe padum thon ka, itulah 1442 thon. Teuma andaikan wafeuet Rasulullah deungon udeb geutanyoe uroe nyoe padum thon ka jiôh, tinggai takureueng 10, yaitu 1432 thon ka tanyoe meupisah deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu lama ka meupisah Teungku meutuwah, mak meutuwah, tapi rasa cinta geutanyoe uroe nyoe keu Rasulullah seuakan-akan baru-baru Rasulullah menghadap Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, maka memperingati tahun baru Islam, yaitu tahun Hijriah, nyoe adalah momen yang sangat penting. Karena bisa mengingatkan generasi geutanyoe Teungku meutuwah. Karena uroe nyoe generasi-generasi geutanyoe le nyang ka hana itu'oh lé. Bahkan jangan tapeugah generasi nyang ubit-ubit, nyang muda-muda, nyang dara-dara, geutanyoe nyang ka tuha terkadang mak, buleuen nyang na dalam thon Hijriah nyan han jeuet tabileueng lé. Han tateupeue buleuen peurtama peue teuma nan, buleuen keudua peue teuma nan, buleuen keulhèe hingga buleuen keu-12 na nyang hana tateupeue lé. Ka nyoe mak? Buleuen nyang keulhèe, peue nan buleuen nyan mak? Nyang na di dalam kalender Hijriah. Peue buleuen? Rabiul Awal. Lheueh buleuen Syawal peue nan? Muharram. Pane Muharram? Dzulqaidah. Nyoe peungalaman lôn peugah. Pernah bak saboh majelis taklim lôn seumeubeuet aneuk muda. Lôn pakat bileueng ilôn buleuen teuseubut. Lôn bileueng phon. Muharram lôn kheun ilôn. Iseuôt sagoe jih Rabiul Awal Teungku. Padahai lheueh Muharram pane Rabiul Awal? Safar. Muharram lôn seubut ilôn. Dzulqaidah iseuôt sagoe jih. Kemudian juga na lôn seumeubeuet majelis taklim aneuk dara, lôn pakat bileueng juga han muphom. Payah tapeugah baru muphom. Nyoe kheueh merupakan kekurangan generasi geutanyoe. Maka alhamdulillah, dengan cara tapeugét acara memperingati tahun baru Islam nyoe untuk mengingatkan generasi-generasi geutanyoe terhadap nama-nama buleuen nyang na di dalam thon Hijriah. Maka buleuen nyang peurtama beunama Muharram. Malam nyoe bék na salah ulôn tuan mak, malam nyang keu-16 daripada buleuen Muharram. Baroesa uroe Sabtu dan uroe Jumat, nyan adalah geukheun 19 dan 10 Muharram. Nyan meurupakan uroe Tasu'a dan uroe Asyura, di mana geusunatkan untuk puasa Tasu'a, geusunatkan untuk puasa Asyura. Na neupuasa mak baroesa? Na nyang na, na nyang hana. Teuma meunyoe tabandeng ureueng inong ngon ureueng agam, aléh soe le puasa? Soe le puasa ureueng inong ngon ureueng agam? Le ureueng agam. Iya neugeudhôt nyan. Hom soe nyang le, le keudeh. Puasa uroe Tasu'a sunat. Puasa uroe Asyura juga sunat mak. Neupeugah lé Rasulullah ketika geutanyong oleh para sahabat, "Ya Rasul, peue hikmah puasa uroe Asyura?" Hikmah puasa uroe Asyura adalah dapat menghapuskan desya geutanyoe sithon nyang ka lewat. Adapun puasa Arafah, yaitu puasa uroe mak meugang uroe raya haji, 19 Zulhijjah, nyan puasa Arafah menghapuskan desya 2 thon, sithon nyang ka u likot dan sithon nyang akan datang. Pakon Arafah 2 thon geupeuamphon desya dan pakon Asyura cuma sithon? Karena Arafah khususiah nyang geubi lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad umat terleubeh, maka geupeuleubeh lah bak masalah amphon desya. Sedangkan puasa Asyura kon khusus keupada geutanyoe mak, karena ka lheueh geupeuwajéb lé Allah keu Bani Israel lam sithon siuroe wajéb puasa keu Bani Israel, yakni uroe Asyura. Maka geutanyoe setiap datang 10 Muharram sunat untuk melakukan puasa nyang geuseubut deungon puasa Asyura. Uroe Asyura le amalan nyang geuyue keureujakan. Nyoe walaupun ka lewat mak uroe Asyura lôn peugah, tujuannya supaya menjadi ileumé tambahan dan menjadi amalan bak thon ukeue eunteuk. Karena na saboh teumpat watée lôn peugah, yaitu amalan-amalan uroe Asyura geukheun, "Oh ma Teungku, meulah that kamoe, meunyeusal that kamoe. Pakon han neupeugah beuleubeh awai Teungku? Salah droeneuh teulat neupeugah acara." Ya. Miseue malam nyoe na ureueng kheun, "Oh ma Teungku, teulat that neupeugah bak kamoe." Hai teulat acara. Dikarenakan uroe nyan na keundala geupeugah lé gurée geutanyoe. Andaikan kon karena na keundala, mungkin akan leubeh awai tapeugah. Uroe Asyura na padum-padum boh amalan nyang geuyue keureujakan. Nyoe walaupun ka lewat mak menjadi ilmu tambahan dan amalan untuk thon ukeue. Geuseubut di dalam kitab Nihayatuz Zain, nukila an ba'dil afadil, diambilkan daripada sebahagian para ulama-ulama yang punya kelebihan. Inna a'mala yauma Asyura, sesungguhnya amalan pada hari Asyura, 12 amalan, yaitu na 12 boh amalan. Teuma malam nyoe tapeugah sebahagian mantong. Yang pertama, amalan uroe Asyura yaitu berpuasa, saumun, berpuasa. Sunat puasa uroe Asyura. Sehingga Rasulullah mak neupeugah dalam saboh hadis, "Man sama yauma Asyura," soe mantong puasa bak uroe Asyura, "faka'annama sama dahru kulluh," seolah-olah dia telah berpuasa selama setahun. Siuroe tapuasa uroe Asyura mak, seolah-olah neupeugah lé Rasulullah, lagée ka tapuasa sithon. Na tom ék tapuasa sithon mak? Meusibuleuen buleuen Ramadhan mantong meukarat teuh. Apalagi sithon. Tapi puasa uroe Asyura siuroe Teungku meutuwah, nyoe adalah laksana geutanyoe tapuasa sithon. Maka bila Asyura baroe geutanyoe hana sempat berpuasa, coba Asyura akan datang 1443. Nyoe adalah beutapuasa meunyoe memang na geubi umu oleh Allah. Kemudian amalan yang kedua yang geuyue peubuet bak uroe Asyura, salatu, yaitu sembahyang. Teuma sembahyang nyang leubeh gét tapeubuet bak uroe Asyura peue sembahyang Teungku, yaitu salatut tasbih, sembahyang tasbih. Na tom sembahyang tasbih? Padum boh rakaat? Peuet. Padum goe tasbih tabaca lam sembahyang? 300. Rakaat pertama 75, rakaat kedua 75, rakaat keulhèe 75, rakaat keupeuet 75. 75 kali 4, yaitu 300. Teuma meunyoe taseumbahyang malam, peuet rakaat, dua goe saleuem, dua-dua rakaat. Taseumbahyang uroe, langsong peuet rakaat, tiga saleuem, meunan nyang leubeh afdal geupeugah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Kemudian di dalam kitab I'anah juga na geupeugah, soe mantong nyang seumbahyang bak uroe Asyura peuet rakaat, di mana dibaca bak rakaat setelah Fatihah, yaitu surat Al-Ikhlas sebanyak 51 goe. Rakaat pertama lheueh Fatihah tabaca Al-Ikhlas 51 goe. Rakaat kedua juga demikian, rakaat keulhèe juga demikian, hingga rakaat keupeuet juga lagèe nyan tabaca surat Al-Ikhlas 51 goe. Insya Allah akan geupeuamphon oleh Allah Taala desya geutanyoe seulama 50 thon mak. Kemudian di mana malam Asyura, malam 10 Muharram, meunyoe barosa malam Sabtu idong, nyoe adalah geuyue peuudeb malam Asyura deungon ibadah. Sehingga neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Man ahya lailata Asyura," soe mantong peuudeb malam Asyura bi ibadah, dengan ibadah-ibadahnya, faka'annama, seolah-olah dia telah beribadah seumpama ibadah, yaitu para malaikat ahli langit yang tujuh. Malam Asyura tatem ibadah, teungku meutuwah. Geubi balasan lé Allah laksana ibadah para malaikat nyang na di dalam langit nyang tujoh lapéh nyan. Nyoe adalah keulebihan tapeuudeb malam Asyura. Ibadah peue teuma tapeubuet, teungku, ateueh nama nyang meunilai ibadah. Boleh jadi deungon seumbahyang, geutanyoe na tinggai seumayang, takada seumayang malam Asyura, ibadah cit. Oh, tateukeudi hana tinggai seumayang, taseumayang sunat-sunat. Kemudian han ék taseumayang sunat, tabaca Al-Quran. Han ék tabaca Al-Quran, tameuseudeukah. Han ék tameuseudeukah, tahadir majelis taklim, nyan teumasok ibadat. Bila tapeuudeb malam Asyura deungon ibadah, nyoe adalah seolah-olah ibadah geutanyoe sama miseul deungon ibadah para malaikat nyang na dalam tujoh lapéh langét, mak meutuwah. Nyoe keulebihan Asyura. Kemudian amalan nyang dikeureujakan lom bak uroe Asyura, as-sadaqah, melakukan sadaqah, jok seudeukah. Sehingga Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Man tasaddaqa fihi bi sadaqatin," soe mantong meuseudeukah bak uroe Asyura deungon saboh seudeukah. Tajok péng 2000, itu namanya seudeukah. Taseudeukah ie kupi keu keuluwarga, keu ngon, geupeunan seudeukah. Apabila bak uroe Asyura geutanyoe meulakukan sadakah, mak, apabila bak uroe Asyura geutanyoe meulakukan sadakah, teungku meutuwah, faka'annama, seolah-olah, lam yarudda sa'ilu qat, geupeugah. Seolah-olah dia tidak pernah menolak orang yang meminta. Apabila mak bak uroe Asyura tanyoe na tameuseudeukah, nyoe seolah-olah geupeugah lagée sabe-sabe geutanyoe meuseudeukah. Artinya, lagée hantom pernah tatulak ureuëng jak lakée seudeukah. Artinya, lagée hantom pernah takheun lakée meuáh beuh. Padahai tanyoe 24 jeuem asai meurumpok ureuëng lakée seudeukah, meuáh beuh, meuáh beuh, meuáh beuh. Tapi bila uroe Asyura tameuseudeukah, seolah-olah lagée hantom pernah tatulak ureuëng nyang meulakée. Begitulah fadilah, yaitu meuseudeukah bak uroe Asyura. Kemudian amalan selanjutnya nyang geuyue bak uroe Asyura, tawassu'ah ala iyali, meuluwah-luwah terhadap keuluwarga. Artinya, bak uroe Asyura geuyue jok raseuki keu keuluwarga, geuyue jok nafakah keu keuluwarga beuleubeh le keutimbang nafakah uroe-uroe biasa. Meunyoe uroe biasa tanyoe tapuwoe nafakah keu ureuëng inong 50 ribée, uroe Asyura jok meuseureutoh. Meunyoe uroe biasa tajok jajan keu aneuëk miet 5 ribée jak sikula, uroe Asyura jok meu-20. Meunyoe biasa, uroe-uroe biasa tapuwoe eungkot keu rumoh, eungkot masén, karéng patah ulée, jeureubok nyang ka leumah leumbut, kampilok nyang ka patah dua, uroe Asyura puwoe nyang leubeh gét, puwoe eungkot-eungkot sie. Nyoe bék eungkot sie uroe mak meugang puasa, mak meugang uroe raya, mak meugang haji, lhée goe lam sithon. Lheueh nyan, hana pat cok lé. Uroe Asyura beumeuluwah-luwah teuhadab keuluwarga. Meunyoe uroe biasa hantom peureunah tapajoh saté paléh, uroe Asyura ba keudeh uroe gok sigoe pajoh saté paléh. Nyoe geuyue meuluwah-luwah bak uroe Asyura teuhadab keuluwarga. Sehingga Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Man wasa'a ala iyali," soe mantong item meuluwah-luwah teuhadab keuluwarga bak uroe Asyura, wasa'allahu, niscaya akan geupeuluwah lé Allah, akan geupeumudah lé Allah raseuki ureuëng nyan dalam thon teuseubut. Thon 1442 Hijriah. Nyoe akan geupeumudah raseuki geutanyoe lé Allah, Teungku meutuwah, apabila bak uroe Asyura baroesa geutanyoe na tameuluwah-luwah raseuki keu keuluwarga. Artinya, na tajok nafakah, na tajok biaya, na tajok raseuki keu keuluwarga, beda deungon uroe nyang laén. Nyoe adalah amalan nyang geuyue keureujakan bak uroe Asyura. Sehingga mak geuceuritakan di dalam kitab I'anah bahwa bak uroe Asyura na sidroe ureuëng gasien. Lé ureuëng gasien nyan geupuasa beusama keuluwarga. Bak saboh uroe geuteubiet watée geupuasa nyan gak mita makanan. Artinya gak mita péng ilée untuk geubloe makanan. Seuhingga ho nyang geujak hana meurumpok péng. Geulakée bak po pulan mutang han ibi, apalagi lakée biasa, cit han ibi. Seuhingga bak saboh kutika bak watée nyan geutamong lah lam pasai. Trok lam pasai geukalon teuk hinan saboh kidée ata ureuëng Muslim. Ka ileueng tika lam kidée cukôp lagak tika. Iruwah ateueh tika teuseubut méuh ngon pirak. Geutamong teuk ureuëng gasien nyan gak lakée mutang. Neubi lôn mutang péng, neubi lôn mutang méuh nyan at saboh dirham keu lôn. Tujuan untuk lôn bloe makanan buka puasa ngon keuluwarga. Ureuëng Muslim nyang na bak kidée nyan han ipeureumeun malah ipaleng. Seuhingga ureuëng gasien nyan geubeudôh geuwoe deungon até nyang anco dan rhot ie mata seudeh. Padahai kon geulakée cuma-cuma, geulakée mutang. Han ibi. Seuhingga geuteubiet dari sinan mak meutuwah. Ieu lé awak Yahudi. Ihôi, hai, keunoe neujak ilée. Lôn kalon saat nyoe na neupeugah haba ngon ureuëng bak kidée nyan. Peue neupeugah? Geujaweueb lé ureuëng gasien nyan, "Wahai Yahudi, lôn jak bak kidée nyan saat nyoe lôn lakée mutang péng saboh dirham. Tujuan untuk lôn bloe makanan buka puasa, uroe nyoe puasa Asyura." Sehingga bak watée nyan geuseubut keuleubihan-keuleubihan Asyura. Apabila tameuseudeukah bak uroe Asyura lagée seolah-olah sabe-sabe tameuseudeukah. Apabila tapuasa bak uroe Asyura lagée sithon tapuasa, geupeugah keuleubihan Asyura bak Yahudi nyan. Bak watée nyan beudôh Yahudi nyan icok péng, yaitu 10 dirham, ijok keu ureuëng gasien teuseubut. Padahai Yahudi. Sehingga mak, ureuëng nyang Muslim nyang na bak kidée bunoe geuéh watée malam. Tiba-tiba geumeulumpoe seakan-akan donya ka kiamat. Sehingga geukalon lé gobnyan saboh, yaitu mahligai nyang cukôp lagak, geujak geuhampiri keunan bak mahligai teuseubut. Sehingga ureuëng Muslim bak watée nyan cukôp grah. Geukheun, "Wahai empunya mahligai, neubi ie keu lôn bacut, lôn grah that." Deungon idhin Allah mak, bak watée nyan mahligai teuseubut bisa berbicara. "Wahai ureuëng Muslim, sebenarnya mahligai nyoe adalah milék droeneuh. Teuma jinoe ka geuhapus nan droeneuh oleh Allah, ka geutuléh nan Yahudi jih. Dikarenakan droeneuh peureunah trok sidroe ureuëng gasien jak lakée mutang péng han neubi, sehingga ureuëng gasien nyan iteubiet dari kidée droeneuh, meurumpok ngon Yahudi, ijok lé Yahudi, maka nan droeneuh geuhapus lé Allah, geutuléh nan Yahudi." Preuk jaga geuh. Beudôh teuk ureuëng Muslim nyan gak seutôt Yahudi jih. Ban meurumpok ngon Yahudi nyan geutanyong, "Hai, neubi lôn bloe pahala droeneuh nyang ka neumeuseudeukah keu ureuëng gasien bunoe?" Jaweueb lé Yahudi nyan, "Adak meusireutôh dinar ka lakée bloe, teutab han kupeubloe." Rupanya lé Yahudi nyan ka jiteupeue bahwa na mahligai nyang geuseudiakan lé Allah keu jih dan geutuléh nan jih. Nyang dasar jih bunoe nan ureuëng Muslim, ka geutuléh nan jih, jiteupeue lé Yahudi nyan. Geutanyong lé ureuëng Muslim nyan, "Hai Yahudi, pat ka teupeue? Soe peugah bak kah?" Ijaweueb, "Nyang peugah bak lôn adalah Allah Taala." Maka bak watée nyan mak meutuwah teungku meutuwah Yahudi teuseubut diucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam. Nyoe adalah keuleubihan uroe Asyura. Maka bak uroe Asyura tanyoe beumeuluwah-luwah raseuki teuhadab keuluwarga. Ék deungoe mantong mak? Kemudian amalan selanjutnya, ightisal, geuyue manoe bak uroe Asyura. Oh lôn teungku, alhamdulillah na kumanoe. Arti manoe uroe Asyura tapeugleh droe teuh. Tamanoe nyang tujuan peumulia uroe Asyura. Sehingga lam saboh hadis geupeugah, "Man ightasala yauma Asyura," soe mantong manoe bak uroe Asyura, maknanya imanoe ipeumulia uroe Asyura, niscaya ureuëng nyan han akan sakét seulama thon teuseubut, illa maridal maut, keucuali sakét maté. Bila uroe Asyura na tapeugleh droe, na tamanoe tapeumulia uroe Asyura, nyoe han akan keunong peunyakét teungku, keucuali sakét maté. Artinya, meunyoe memang ajai geutanyoe lam thon nyoe, angkeuh sakét untuk menghadapi ajai nyan. Andaikan kon ajai geutanyoe lam thon nyoe, niscaya geupeugah han akan teutimpa peunyakét. Maka meunyoe kondisi alam ataupun nanggroe lagée nyoe, Asyura baroesa sibeuna tamanoe. Nyoe teungoh corona nyoe. Alhamdulillah, meunyoe na tamanoe bak uroe Asyura baroesa, insya Allah nyoe corona han akan meurumpok ngon geutanyoe walau hana tasôk masker. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Nyan adalah manoe uroe Asyura. Kemudian amalan selanjutnya nyang geuyue bak uroe Asyura, ziyaratul alimus salih. Jak saweue ureuëng-ureuëng alim nyang saleh. Jak ziarah bak ulama, tajak bak Abu Paloh Gadeng, tajak bak Abu Tu di Blang Blah deh, tajak bak Abu Kuta, tajak bak Abu Mudi di Samalanga, tajak bak ulama-ulama nyang na di Aceh, tajak bak Bak Gurée. Nyoe adalah amalan nyang geuyue bak uroe Asyura. Lé geutanyoe bék na alasan untuk jak bak ulama, han ék kujak jiôh. Bék na alasan untuk tajak bak ulama, han kuteujeuet jak, ya, keupeue ya teuh keu ulama. Sehingga geupeugah lé Rasulullah lam hadis mak, "Man zara aliman faka'annama zarani." Soe mantong jak ziarah bak ulama, seolah-olah lagée jak ziarah bak lôn. "Man safaha aliman faka'annama safahani." Soe mantong mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn, neupeugah lé Rasulullah. "Man jalasa aliman faka'annama jalasani." Soe mantong duek ngon ulama, seolah-olah lagée duek ngon lôn. Teuma meunyoe ureuëng nyan ka iduek ngon lôn lam donya, maka uroe kiamat akan geupeuduek juga lé Allah bersama lôn di dalam syurga. Uroe Asyura peudeb honda, peudeb moto, ék moto jujak keudeh Blang Blah deh bak Abu Tu. Trok bak Abu Tu, taduek hinan, tabi saleuem, "Assalamualaikum," tatamong taduek. Lalu tameu'ah desya ngon Abu Tu. Walau hana tapeugah haba. Phon ka tajak. Nyang keudua ka tameu'ah desya. Kemudian nyang keulhée ka taduek. Soe mantong jak bak ulama, lagée jak bak Rasulullah. Soe mantong mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon Rasulullah. Soe mantong duek ngon ulama, lagée duek ngon Rasulullah, walau hana tapeugah haba. Teuma meunyoe lam donya ka taduek ngon Rasulullah, uroe kiamat juga akan geupeuduek lé Allah deungon Rasulullah di dalam syurga. Maka ziarah bak ulama. Na tom neujak-jak bak ulama mak? Ha, uroe-uroe raya sigoe. Pakat ngon-ngon tasewa labi-labi meusaboh, ataupun na moto-moto i rumoh tapakat ju ureuëng, nyoe uroe nyoe tajak ziarah bak ulama, jak bak Tu, jak bak Abu Kuta, jak bak Abu Paloh Gadeng. I kamoe mak tieb uroe raya lagée nyan meupeugét. Ka han ék meujak u Kuta Krueng, ka han ék meujak trok u Paloh Gadeng, han ék meujak trok bak Abu Blang Jruen, paling tidak bak Abu Tu nyang tok kamoe meujak tieb uroe raya lagée. Bahkan gurée kamoe di Ujong Blang, Abi Faisal Hadi Ujong Blang, gobnyan sitieb uroe raya nyan pakat bandum rambongan nyang na lam gampông, yaitu ureuëng-ureuëng agam nyang beuet majelis taklim. Jak u Kuta Krueng, jak u Paloh Gadeng, hingga trok u Blang Jruen. Bahkan lagée lam uroe raya baroesa, roh lôn-lôn untuk jak. Nyoe adalah ziarah bak ureuëng alim. Lagée tapeugah bunoe, tajak bak ureuëng alim, lagée tajak meurumpok Rasulullah. Tamumat jaroe ngon ureuëng alim, lagée tamumat jaroe ngon Rasulullah. Taduek ngon ureuëng alim, lagée taduek deungon Rasulullah. Maka nyoe adalah teumasuk salah saboh amalan nyang geuyue keureujakan di dalam uroe Asyura. Kemudian selanjutnya amalan uroe Asyura yaitu iyadul marid, iyadatul marid, jak saweue ureuëng sakét mak. Sakét hana meucéh keuluwarga, hana meucéh ureuëng gampông. Ateueh nama teutangga, sesama muslim, walaupun hana rôh dalam keuluwarga nasab, walau hana rôh lam saboh gampông, ateueh nama meuturi, tajak aju. Oh, Teungku, hana péng ngon kujak kuak saweue, hana payah ba péng, yak saweue nyang peunteng. Soe mantong yak saweue ureuëng sakét bak uroe Asyura, neupeugah lé Rasulullah, lagée ka disaweue bubena ureuëng sakét daripada aneuëk cuco Nabi Adam. Nyoe amalan uroe Asyura. Kemudian selanjutnya amalan uroe Asyura, berbuat baik terhadap anak yatim dan tagusuk ulée aneuëk yatim, Teungku meutuwah. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, soe mantong sampôh ulée aneuëk yatim bak uroe Asyura dan berbuat baik terhadap aneuëk yatim bak uroe Asyura, tajok péng meu-2000, tajok péng meu-5000 mak, lalu tasampôh ulée, nyoe seolah-olah lagée ka tasampôh ulée ataupun tagusuk ulée banbandum aneuëk yatim daripada cuco Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyoe adalah keulebihan uroe Asyura. Maka, bila mana Asyura nyang ka lewat baroe, geutanyoe kosong daripada tapeubuet amalan-amalan tersebut mak, nyoe insya Allah tausahakan Asyura akan datang bak thon 1443 Hijriah, bék sampai kosong amalan geutanyoe bak uroe Asyura tersebut. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Kemudian uroe Asyura merupakan uroe yang sangat bersejarah di dalam dunia Islam. Dikarenakan uroe Asyura uroe terjadi kejadian-kejadian yang luar biasa. Ék deungoe lé mak mantong? Mantong kuéh sajan na? Ka abéh kuéh ya? Ha, buka. Deungoe ju, pajoh kuéh, pajoh ju, ie jieb ju. Ha, lôn peugah ju. Babah bah meungop-ngop keudeh, jaroe bah mét-mét keudeh, penting punyueng mantong keu lôn keunoe. Uroe Asyura nyoe uroe terjadi kejadian-kejadian yang luar biasa. Neuseubut di dalam kitab Ianah, kejadian uroe Asyura leubeh kureueng rab trok 22 boh. Salah satu kejadian uroe Asyura, yaitu Allah neuciptakan donya nyang tanyoe duek nyoe, Teungku. Donya nyang geutanyoe teumpati nyoe Allah pertama kali neuciptakan uroe Asyura. Dan singoh akan geupeukiamat lé Allah, akan geupeuanco donya nyang tanyoe duek nyoe juga bak uroe Asyura. Teuma na ureuëng peugah, Teungku, kiamat kon uroe Jumat, beutôi. Apabila Jumat tersebut bertepatan dengan uroe Asyura, itulah hari akan terjadi kiamat. Teuma pajan? Nyoe wallahu a'lam. Yang pokoknya, kiamat geupeugah uroe Asyura bila bertepatan dengan uroe Jumat. Kon dalam artian miseue thon 2030 bertepatan ka kiamat, kon. Apabila ka lheueh lahé tanda-tanda kiamat banbandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Kemudian kejadian uroe Asyura lom, geuangkat Nabi Idris u langét oleh Allah. Nabi Idris soe nan geuh seubeuna jih? Soe nan mak Nabi Idris? Nan teuh soe? Nabi Idris nama aslinya Ukhnuh. Pakon teuma Nabi Idris yang bernama Ukhnuh disebut Idris? Karena dia banyak mentadarus akan kitab Allah. Le that geupeulajari dan geubaca kitab-kitab Allah. Maka dengan sebab nyan keuh geuboh nan lah Idris. Tadarus berasal jih. Di mana Nabi Idris nyoe uroe geupuasa, malam geuibadah. Dan Nabi Idris adalah ureuëng yang pertama, yaitu na ileumé ceumeucop, menjahit. Siuroe saboh lheueh geucop bajée gamis lé Nabi Idris. Lheueh geucop geujok ju keu ureuëng dan hana geulakée biaya. Keu lagée tanyoe uroe nyoe, meunyoe hana ijok péng ilée, hana meujan tacop. Sehingga kadang-kadang paké ngon ureuëng ceumeucop gara-gara hana icop. Nabi Idris hana geulakée péng. Dan Nabi Idris siuroe lheueh geucop saboh, lheueh geucop geujok ju. Sehingga walaupun gobnyan geuceumeucop bak uroe, ibadah tetap jalan, puasa sabe. Dan malam juga demikian. Sehingga han tatuoh peugah keuban teuga Nabi Idris beribadah. Kuat that-that dalam beribadah. Dit na tingkat kuat mak Nabi Idris beribadah, sehingga malek mawöt, Teungku, rindu keu Nabi Idris, ingin geumeurumpok. Sehingga beudôh malek mawöt neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu ulôn tuan lôn meurumpok ngon Idris siat." Gét, geupeugah lé Allah, "Silahkan." Geujaklah Malek Mawöt geupeurupa droe geuh sidroe peumuda nyang sangat tampan. Trok bak Nabi Idris, Nabi Idris uroe geupuasa. Watée geubuka puasa, ka geukcok makanan dari syeuruga lé Malek Mawöt untuk berbuka puasa Nabi Idris. Malam juga demikian, geucok makanan syeuruga untuk makanan malam Nabi Idris. Sehingga padum-padum uroe Malek Mawöt bersama Nabi Idris, beudôh jak teuk nyang meu'en. Sehingga dalam perjalanan tersebut geutanyong lé Nabi Idris bak Malek Mawöt, "Sebenarnya droeneuh soe? Lôn kalon ka peuet uroe ka sajan lôn na keulainan, ilôn lôn pajoh makanan, idroeneuh hana." I malaikat makanan hana, minum hana, éh hana, mak. Sehingga geujaweueb, "Lôn Malek Mawöt." Nyan meunyoe tatanyong lé geutanyoe, "Soe droeneuh?" "Lôn Malek Mawöt." Ék tadong lom bak that? Watée geujaweueb, "Lôn Malek Mawöt," Nabi Idris santai mantong. Dudoe geukheun, "Wahai Malek Mawöt, lôn na hajat bak droeneuh." "Peue teuma?" "Lôn hawa lôn neuk theun tarek nyawöng sigoe." "Oh, nyoe kon buet mayang. Meunyoe gohlom trok janji, hanjeuet. Meunyoe gohlom trok ajai, hanjeuet tarek-tarek nyawöng, nyan kon buet-buet mayang, buet peumaté ureuëng." "Kon hom, pokok jih tanyong bak Allah ilée kadang jeuet." Beudôh Malek Mawöt tanyong bak Allah, rupanya geubri idhin lé Allah. Beudôh Malek Mawöt, srap geutarek nyawöng Nabi Idris. Ban lheueh geusut nyawöng Nabi Idris, ka meuninggai Nabi Idris. Meutahe teuh Malek Mawöt, ban cara tapeuudeb lom nyoe. Karena Malek Mawöt nyang jeuet geusut-sut nyawöng sagai, pasoe hanjeuet geuh. Sehingga geupeugah teuh bak Allah, "Ya Allah, Idris ka meuninggai, keuban cara nyoe?" Deungon idhin Allah bak watée nyan Nabi Idris geupeuudeb keumbali. Lheueh geupeuudeb geutanyong, "Idris, na sakét rasa lôn tarek nyawöng that nyoe?" Geujaweueb lé Nabi Idris, "Wahai Malek Mawöt, andaikan saboh binatang óh masa udeb tapluek kulét, siribée goe mantong leubeh sakét, yaitu rasa tarek nyawöng. Tapi saat nyoe lôn tarek nyawöng gata, wahai Idris, deungon cara nyang sangat leumbot. Walau cara nyang sangat leumbot neutarek nyawöng lôn cukup sakét, siribée goe leubeh sakét daripada binatang tapluek kulét óh masa udeb." Nyoe mak, luar biasa. Nabi Idris sidroe nabi, sidroe rasul Allah, geugaséh Allah. Geutarek nyawöng lé Malek Mawöt deungon cara nyang sangat leumbot, tapi geurasakan sakét, siribée goe leubeh sakét daripada binatang tapluek kulét óh udeb. Bayangkan mak, tanyoe uroe nyoe kon manusia pilihan Allah. Tanyoe kon nabi Allah, tanyoe kon rasul Allah. Terkadang ibadah mantong jareueng keu Allah. Terkadang maksiat geutanyoe sabe-sabe tapeubuet keupada Allah. Kiban keuh singoh tanyoe akan tarasakan watée Malek Mawöt geucabot nyawöng geutanyoe mak. Sungguh akan sakét nyang luar biasa. Seuteulah nyan kheun Nabi Idris, "Wahai Malek Mawöt, lôn na hajat lom bak droeneuh." "Boh peue lom?" "Hawa lôn tamong neuraka. Kadang eunteuk lheueh lôn tamong neuraka, lôn akan taat lom keu Allah, akan jumat lom lôn ibadat." "Hanjeuet, nyoe gohlom trok watée hanjeuet tamong lam neuraka. Hom, pokok jih lakée idhin lé bak Allah." Ban geulakée idhin bak Allah, geubi, tamonglah lam neuraka. Geukalon azeub-azeub lam neuraka, geukalon uleue, geukalon kala, geukalon ranté lam neuraka luar-luar biasa. Sehingga lheueh nyan teubiet, trok u luwa geukheun lom lé Nabi Idris, "Wahai Malek Mawöt, lôn na hajat lom." "Peue hajat lom? Maté ka lheueh, neuraka ka lheueh, boh peue lom?" "Lôn hawa tamong syeuruga." "Syeuruga hanjeuet tamong meunyoe gohlom kiamat. Syeuruga hanjeuet tamong meunyoe gohlom tamong Muhammad." "Hom, pokok jih tanyong lé bak Allah, kadang geubi." Ka keuh tanyong bak Allah, geubi, silahkan tamong. Trok lam syeuruga, rupanya Nabi Idris na geusok silop. Geukeubahlah silop iyup bak kayée. Cuman bék nak bayang silop Nabi Idris peue lagée silop tanyoe yum 200 ribée, kon. Ka keuh seuteulah tiwét-wét lam syeuruga, teubeudôh teubiet. Silop ka iyup bak kayée bunoe. Trok u luwa syeuruga geukheun bak Malek Mawöt, "Malek Mawöt, lôn ka tinggai silop lam syeuruga." "Meunyoe ka tinggai, tamong jak cok." Tujuan geukeubah silop nak jitamong lom. Trok u dalam, ka hana geuteubiet-teubiet lé. Geukheun lé Malek Mawöt i luwa, "Idris, ukhruj! Idris, teubiet!" "La, han." "Idris, teubiet!" "Han." "Idris, teubiet!" "Han." Dudoe ka keuh. Pakon han teubiet? Geujaweueb lé Nabi Idris bak watée nyan, "Wa ma hum biha mukhrijin." Ureuëng nyang ka lam syeuruga, mereka tidak akan keluar lagi. Nyan geupeugah lé Allah lam Quran, "Wa ma hum biha mukhrijin." Ureuëng lam syeuruga han teubiet-teubiet lé meunyoe ka tamong. Padahai nyan uroe kiamat singoh. Dudoe dawa punya dawa, talo Malek Mawöt, teutap Nabi Idris han geuteubiet. Beudôh Malek Mawöt peugah bak Allah, "Ya Allah, Idris han teubiet lé." Kheun Allah bak Malek Mawöt, "Peugah siat bak Idris, peuraturan syeuruga, barô jeuet tamong, barô jeuet meuneutap bila lheueh kiamat. Keumudian peuraturan syeuruga nyang sangat keutat, hareuem ditamong ureuëng laén sigohlom tamong Muhammad dan umat Muhammad." Beudôh Malek Mawöt geupeugah, "Hai Idris, neupeugah lé Allah peuraturan syeuruga, barô jeuet meuneutap lam syeuruga lheueh kiamat, dan barô jeuet tamong syeuruga, peuraturan nyang sangat keutat, bila lheueh tamong Muhammad dan umatnya." Barolah Nabi Idris geupeugah, "Meunyoe meunan neupeugah ka keuh. Teuma lôn lakée sagai. Meunyoe memang lôn han neubi lé hinoe lam syeuruga, ka keuh hana peue. Nyang bék neupeutreun lé u donya, han ék keu-udeb lé lam donya." Ka keuh bak watée nyan geupinah lah Nabi Idris dari syeuruga, geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Pajan geupeuduek bak langét nyang keupeuet? Itulah uroe Asyura. Uroe Asyura geuangkat Nabi Idris u langét. Jadi di langét na dua droe nabi nyang mantong udeb, Idris dan Nabi Isa. Nabi Isa langét nyang keudua, Nabi Idris langét nyang keupeuet. Keu dalilnya adalah neupeugah lé Rasulullah bahwa Rasulullah meurumpok deungon Isa bak langét keudua, meurumpok deungon Idris bak langét nyang keupeuet keutika Rasulullah neu-Isra Mi'raj. Keumudian lam donya, na dua droe nabi teuk nyang mantong udeb hinoe di bumoe. Peurtama Nabi Khidir geumeu'en di laôt, nyang keudua Nabi Ilyas geumeu'en di gunong. Teuma Teungku, meunyoe memang na nabi dua droe teuk hinoe di donya, hantom geumeurumpok ngon tanyoe? Cit han geumeurumpok ureuëng-ureuëng lagée tanyoe. Adak that tapeugah meurumpok, siat han geutem. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, maka keujadian uroe Asyura itulah geuangkat Nabi Idris u langét. Ék deungoe dah. Ha, nyoe hana khém, peue khém deumam beuet kah? Ha, kecuali peugah wok baru khém, peugah lucu baru khém, nyoe kon peugah lucu. Pucit tausiah ataupun ceramah dalam rangka memperingati tahun baru Islam ataupun buleuen Muharram ataupun uroe Asyura. Kemudian, keujadian lom nibak uroe Asyura, neupeupuléh lé Allah Taala sakét Nabi Ayub alaihissalam. Ha, nyoe ci neusimak beugét mak. Lé geutanyoe nyang ka tadeungoe-deungoe dalam ceuramah, nyang ka tadeungoe-deungoe dalam ceurita-ceurita ureuëng ceurita, bahkan peureunah tabaca. Sakét Nabi Ayub ban saboh tuboh, brok banmandum, tinggai até ngon lidah, laén asoe ka abéh ipajoh lé ulat, seuhingga ulat hana mampu pajoh lé, roh ipajoh droe keudroe. Seuhingga watée ipajoh droe keudroe, akhirnya dua boh ulat tinggai, saboh rhot lam ie jeuet keu ubat, saboh rhot u darat jeuet keu ubat. Nyang rhot lam ie jeuet keu lintah, nyang rhot u darat jeuet keu unoe. Meunan ceurita nyang ka tadeungoe-deungoe. Rupanya watée tabuka kitab tauhid, watée tabeuet hidayah kitab Tijan Darari, geupeugah, sakét Nabi Ayub bukanlah seperti demikian. Pakon? Karena bersalahan dengan tauhid. Lam tauhid geupeugah, peuet boh sifeuet nyang wajéb bak Nabi, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Dan peuet boh nyang mustahil, lawan siddiq, nyoe mustahil. Kemudian lawan daripada amanah, lawan daripada tabligh, lawan daripada fatanah. Peuet boh mustahil, peuet boh wajéb. Lalu nyang harôh bak Nabi saboh, al-a'radu bil basyariyah, Nabi geumeusifeuet deungon sifeuet manusia biasa. Manusia biasa na meukeuluwarga, Nabi juga na. Manusia biasa na makan, Nabi juga na. Manusia biasa na mita nafakah, Nabi juga demikian. Na manusia biasa na teungeut, na istirahat, Nabi juga na istirahat. Manusia biasa na sakét, Nabi juga demikian na sakét. Namun sakét para nabi mak tidak boleh membawaki kepada rhot martabat. Sehingga lam tauhid geupeugah, penyakit yang membawaki kepada rhot martabat Nabi seumpama supak, seumpama budok. Supak ngon budok hanjeuet na bak Nabi karena rhot martabat. Teuma tabandeng teuk penyakit supak ngon budok dengan penyakit nyang na lam cerita Nabi Ayub bunoe soe parah? Leubeh parah jih. Dum supak budok hanjeuet, apalagi jih. Maka tertolak cerita tersebut. Maka geucok keusimpulan lé ulama tauhid, sakét Nabi Ayub cuma antara kulét ngon tuleueng, peunyakét nyan hana deuh u luwa, ateueh saboh peundapat. Peundapat saboh teuk meungatakan sakét Nabi Ayub cuma beucoh-beucoh, lagée miseue cacar geutanyoe. Seperti demikian. Maka puléh sakét Nabi Ayub nyan, yaitu bak uroe Asyura. Budok nan tuoh peunyakét budok mak? Meunurot tadeungoe geupeugah-peugah lé ureuëng awai, meunyoe teukeudi keunong budok bak ujong jaroe nyoe, watée trok bak ateuet nyoe, tup langsong putôh. Sehingga ureuëng budok jameun gak boh bak binéh kuala keudeh. Ureuëng budok gak boh bak binéh kuala keudeh u laôt. Nyan hinan teumpat ureuëng budok-budok. Bak binéh laôt nyan teumpat ureuëng budok-budok. Maka kareuna jameun ureuëng budok gak boh u laôt, uroe nyoe asai uroe Minggu dum ureuëng nyang seutôt ureuëng budok keudeh u laôt. Nyang awak budok mandum. Puléh Nabi Ayub dari sakét, yaitu bak uroe Asyura. Kemudian geupeuamphon keusalahan Nabi Daud juga bak uroe Asyura. Nabi Daud teumasok salah sidroe nabi nyang jareueng geucuba lé Allah, bahkan hantom peureunah geucuba geupeugah lé Allah. Sehingga ya geupike Nabi Daud nyan hana sayang Allah keu gobnyan. Karena meunyoe ureuëng na geucuba, nyoe berarti tanda jih sayang. Meunyoe hana geucuba, mungken hana sayang. Meunyoe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peu kheueh lôn hana neucuba-cuba?" Sehingga bak watée nyan geupeugah lé Allah, "Gata akan lôn cuba bak uroe demikian, bak tanggai demikian." Meutuwoe geuteuk teuhadab nyan. Sehingga bak saboh uroe, Nabi Daud teungoh geupajoh-pajoh ruti, trok ticém, icoh ruti, ipupo teuk, meugeulét teuk. Idong lah bak saboh mon, bak keupalang mon. Ha, meusti lagée keupalang mon jameun na, bleuet ataupun seumpama demikian. Jadi geupok ju keupalang mon tersebut untuk geudrop ticém geuneuk cok ruti gobnyan. Rupanya lam mon tersebut na sidroe ureuëng inong nyang cantik that rupa nyang teungoh manoe. Bahkan na tadeungoe geupeugah lé gurée, dit na tari rupa sinong nyan, meunyoe ipeurhot ôk, hana payah sôk pakaian teutôp tuboh, nyan dum lagak. Soe nan ureuëng inong lam keupalang mon nyan? Siti Batta. Jadi, rupanya cari tahu, cari tahu, rupanya sinong nyan ka na tunangan. Nabi Daud geuneuk meukeuluwarga ngon ureuëng inong nyan, ngon Siti Batta nyan. Rupanya ka na tunangan. Rupanya tunangan ureuëng inong nyan, itulah komandan prang teuntra Nabi Daud. Dudoe geucok keusimpulan, nyoe cara barô jeuet tameukawen ngon jih, tapoh lakoe. Sehingga geucok komandan tersebut, geucoklah teuntra-teuntra geuba bak saboh teumpat untuk menghadapi peperangan, nak meuninggai, nak jeuet meukawen ngon ureuëng inong bunoe. Nyoe salah, salah Nabi Daud ngon nyan. Sehingga lheueh meuninggai, beudôhlah meukawen Nabi Daud ngon Siti Batta, lahélah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Lalu bak saboh malam Nabi Daud geumeulumpoe, seakan-akan donya ka kiamat. Beudôh Nabi Daud geuneuk tamong syeuruga, ihôi lé sidroe ureuëng, "Wahai Nabi Allah Daud, bék lé tamong droeneuh lam syeuruga, droeneuh salah ngon lôn." Ban geukalon u likot, itulah komandan prang tunangan inong nyan nyang meuninggai dalam peperangan. Rupanya, iteupeue lam até Nabi Daud. Rupanya iteupeue droe kupoh, kuba jih bak prang nak meuninggai untuk kumeukawen ngon tunangan jih. Sehingga bak watée nyan dawa punya dawa, yaitu maka geukeumbali teuk preuk jaga Nabi Daud. Maka bak watée nyan Nabi Daud merasa bersalah. Merasa bersalah. Kon salah, merasa bersalah. Merasa berdosa. Nyoe adalah saboh itikeuet, Teungku. Salah yang geukeureujakan oleh para nabi, walau nampaknya salah, tapi deungon salah nyan han membawaki keupada dosa, mak. Salah rasul, salah nabi han membawaki kepada dosa. Karena rasul Allah maksum, terselamat, terpelihara daripada dosa. Jadi karena menganggap dirinya salah, maka beudôh jaklah bak kuburan komandan perang bunoe tunangan jih. Trok bak kuburan nyan geumeudoa, geumohon amphon bak Allah seulama 40 uroe geupeugah, uroe nyang keu-40 barulah geuteurimong taubat ataupun permohonan maaf Nabi Daud. Peue uroe? Itulah uroe Asyura. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, meunyoe tapeugah keujadian-keujadian uroe Asyura, payah tawoe sang singoh beungoh mak. Cuman watée takalon mata lagée hana soe eu lé ateueh lôn meusidroe. Teungeut mak ah. Peue ié bunoe geubeuet, kupi peue ié aqua? Oh, aqua, biet keu teungeut teuh. Boh kah? Ha. Jadi keujadian uroe Asyura meunyoe tapeugah cukôp le. Teumasuk yaitu bak uroe Asyura geupeuteubiet Nabi Allah Yusuf dari peunjara, puléh peunglihatan Nabi Yakub juga uroe Asyura, geuciptakan Arasy, Lauh Mahfuz serta kalam uroe Asyura, geupeutreun ujeuen peurtama kali keunoe lam donya uroe Asyura, keumudian geupeutreun rahmat peurtama kali keunoe u donya uroe Asyura, geuangkat Nabi Isa u langét nyang keudua juga uroe Asyura. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka itulah keujadian-keujadian nibak uroe Asyura, han mungkin ulôn tuan sampaikan bandum. Cuman momen nyang dapat geutanyoe cok dalam rangka geutanyoe memperingati tahun baru Islam, yaitu sebagaimana Rasulullah neuhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah untuk membawa agama. Bukan hanya itu yang dapat geutanyoe ingat, bukan hanya kisah perjalanan tersebut, tapi geutanyoe dengan sebab tapeugét, yaitu memperingati acara tahun baru nyoe, geutanyoe pun harus ikut berhijrah. Dari hana beuet hijrah uroe nyoe teungku keu beuet. Dari geutanyoe ureuëng maksiet hijrah uroe nyoe teungku beujeuet geutanyoe keu ureuëng taat. Dari keubah-keubah seumayang hijrah uroe nyoe beukada seumayang nyang seumayang sabe-sabe. Dari buka-buka aurat mak, dari hantom peureunah tôb ulée, watée taron broh i rumoh ngon bajée daster hantom peureunah na jilbab bak ulée, uroe nyoe hijrah tôb ulée. Hijrah tanyoe daripada golongan maksiet menjadi golongan orang yang saleh, menjadi golongan orang yang taat. Teuma teungku, lôn ka lheueh lôn berusaha untuk lôn hijrah dari kemaksiatan menjadi manusia yang taat. Kemudian lôn usaha lôn beujeuet keu ureuëng saleh. Tapi uroe nyoe lôn teungku hai tem taat-taat, hai tem saleh-saleh. Peue alasan jih? Rupanya Saidina Ali neupeugah. Neupeugah lé Saidina Ali, peue teuma neupeugah, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Andaikan kon karena limong boh peukara nyang iduek bak geutanyoe manusia, sungguh manusia nyoe bandum jeuet keu ureuëng saleh. Geutanyoe uroe nyoe sabe ta-useuha droe teuh beusaleh, tapi hai tem saleh. Rupanya na limong boh sifeuet teucela bak geutanyoe teungku. Yang pertama, i'jabu birra'yi, merasa ujub dengan pendapat. Seolah-olah peue nyang lôn peuteubiet pendapat, ata lôn nyang beutôi, ata gob salah. Watée taseumeubeuet, seolah-olah surah lôn nyang beutôi, surah gob hana bérek. Nyoe ujub. Bahkan sifeuet ujub nyoe teumasuk salah saboh sifeuet nyang le iduek bak peureuté teungku-teungku. Nyoe deungon seubab ujub nyoe teungku meutuwah, teuhalang geutanyoe menjadi manusia yang saleh. Kemudian, yaitu penyebab geutanyoe hai tem saleh lom, ria fil amal. Watée taberamal, ria teuh. Seumayang jamaah bak limong boh watée na, tapi kon karena Allah, peue cit? Karena meulintée. Karena meulintée teuh teungku, maka roh taseumayang, roh tajak jamaah. Roh tasôk jilbab i rumoh mak, gara-gara meulintée teuh teungku. Gara-gara meulintée teuh awak dayah. Roh tapeubuet amalan lagée nyan, tapi deungon ria, kon lillah, lil meulintée. Tajak beuet óh malam Jumat, malam Minggu, pakon? Kon karena Allah, peue cit? Karena geuyue jak lé teungku keuchik. Sehingga uroe kiamat singoh, ubena amalan nyang tapeubuet kon karena Allah, tapi karena manusia, nyan geuyue cok pahala bak manusia tersebut. Bila mak tajak beuet geutanyoe gara-gara meulintée, nyan pahala singoh bak meulintée geuyue cok. Tajak jamaah teungku, gara-gara keuchik, nyan pahala bak keuchik teungoh geucok uroe kiamat. Tajak beuet geutanyoe juga demikian, gara-gara meulintèe, nyan pahala bak meulintèe. Ria dalam beramal nyoe adalah penyebab sehingga tanyoe han tem saleh. Kemudian nyang keulhèe, penyebab geutanyoe han tem saleh uroe nyoe neupeugah lé Saidina Ali, yaitu syuhhu bil fadli, merasa kikir dengan kelebihan. Kriet, harta dum, tapi kriet. Watèe trok aneuk yatim u rumoh jak lakèe bantuan sumbangan, sabe-sabe lakèe meu'ah. Alasan hana pèng bicah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neubi breuh cut mi dua neuk, "Oma, gohlom cèh, gohlom lôn top." Padahai lam tông idéh meukeuba breuh. Kriet dengan kelebihan. Nyoe han tem saleh tanyoe. Walau ibadah, dumpeue ibadah na tapeubuet teungku. Jamaah hana pré. Majelis taklim hana pré. Haji 17 go ka, tapi kriet meutanom. Nyan gara-gara kriet han tem saleh geutanyoe. Meutuléh bak pintoe syeuruga geupeugah, "Anti haramun ala bakhil." Gata hareuem itamong lé manusia nyang na sifeuet kriet. Kriet geubagi lhèe. Na kriet ata droe keu droe. Pèng na, makanan mangat hantom peureunah ipajoh. Nyang keudua, kriet ata droe keu gob, asai duek bak keudè kupi sabe-sabe meutilat-tilat beudôh. Kon mawai-wai beudôh, meutilat-tilat beudôh, nak bèk roh bayeue. Kriet ata droe keu gob. Asai ka ibuka dompet gob barô, "Oh, bayeue hinan nyoe, bayeue hinan, bayeue hinan." Meunyoe hana ibuka gob, droe han teupeubuka, nyoe kriet ata droe keu gob. Meunyoe sidroe dumpeue ipajoh. Nyang keulhèe, kriet ata gob keu gob. Ata gob ijok keu gob jih nyang beungèh. Pèng BLT teupo. Ata peumeurintah. Ijok keu si A, ijok keu si B, beungèh si C, peue pasai. Nyoe na keujadian lam masyarakat. Gara-gara hana meurumpok BLT, hana meurumpok BST, peugöt karu. Na keujadian. Bahkan bak gob trok tingkat, idhot Teungku Imum, idhot tuha peuet, idhot tuha lapan, ipoh keuchik gara-gara hana meurumpok BLT. Padahai ata gob keu gob. Peue tanyoe nyang beungèh. Nyoe kriet nyang paleng brôk. Sifeuet kriet hana gèt iduek bak ureueng agam, bak ureueng inong gèt. Peugah lé Saidina Ali, na lhèe boh sifeuet mak, gèt bak tanyoe inong, hana gèt bak ureueng agam. Nyang peurtama, bakhil, kriet. Bak ureueng inong gèt sifeuet kriet, bak ureueng agam hana gèt. Pakon gèt kriet bak ureueng inong? Supaya deungon seubab ureueng inong kriet akan seulamat harta lakoe. Bèk lakoe keubah pèng bak ureueng inong, asai talakèe sabe-sabe hana lé. Ho rupa jih, ka bayeue kredit kulkah. Kulkah ka na, bloe laén. Pokok jih rata kama, rata ruang tamu beuna kulkah. Tabuka dalam meusapu tan. Maka ureueng inong kriet gèt, seulamat harta lakoe. Keumudian ureueng inong sombong gèt, ureueng agam sombong hana gèt. Pakon ureueng inong sombong gèt? Kareuna meunyoe ureueng inong sombong, hana soe teujeuet peukaru. Keumudian nyang keulhèe, ureueng inong malèe gèt, ureueng agam malèe hana gèt. Meunyoe seumpat tanyoe agam malèe teungku, nyoe keuluwarga, ureueng inong peurumoh sang jadèh meuninggai rumoh. Geukheun lé mak aneuk miet, "Hai yah, kon teubiet droeneuh mita pèng-pèng, han kuteujeuet malèe. Mangkon can meuninggai di rumoh." Maka ureueng agam malèe hana gèt, ureueng inong gèt. Meunyoe meunurot lôn mak, ureueng inong adak meujeuet meuhonda bèk jeuet geuh. Pakon? Meunyoe ureueng inong jeuet honda rata sagoe trok geujak. Ureueng agam gohlom jaga teungeut, gohlom geubeudôh éh, ka geuwoe pasai gak bloe eungkôt. Taéh sigoe teuk ban taeu ka habéh beulanja. Ata ijak hantom peureunah ipeugah, iwoe pih hana icikot sapeue. Nyan pakon? Akibat jih ureueng inong beuhe hana malèe. Maka ureueng inong punya sifeuet malèe, nyoe gèt, adapun ureueng agam hana gèt. Ureueng syik ulôn tuan ban bandum nyang Allah muliakan, kriet nyoe adalah peunghalang geutanyoe sehingga han tem jeuet keu ureueng saleh. Na galak neuh mak jeuet keu ureueng saleh, ureueng nyang le amalan, ureueng nyang taat. Galak teuh. Bahkan kon óh masa udeb lagèe nyoe, óh keuneuk maté. Óh ka lheueh maté talakèe udeb lom bak Allah. "Wa akum minas shalihin." Ya Allah, neubi udeb keu lôn siat teuk. Lôn neuk peujeuet droe keu ureueng saleh. Galak tanyoe jeuet keu ureueng saleh. Tapi uroe nyoe berusaha untuk saleh, han tem saleh pakon? Itulah karena tanyoe ureueng kriet. Kemudian yang selanjutnya, yang keupeuet, peunghalang geutanyoe sehingga han tem saleh teungku, Itulah karena harsu alad dunya, terlalu cinta terhadap dunia. Galak that keu donya, até meuikat ngon donya, sehingga lam seumayang keunan teuingat, sehingga seumayang han tem khusyuk, até cinta that keu donya, sehingga majelis taklim han meurumpok jak. Nyang geukheun donya kiban? Sesuatu yang hana manfaat untuk akhirat, itu namanya dunia. Nyoe beuleuheun mak, beuleuheun teungku. Watée takalon sidroe teungku, sidroe ulama, sidroe abu, sidroe gurée geuék moto, bék langsong tapeugah abu nyan ka meudonya. Itanyoe uroe nyoe salah dalam menafsirkan makna donya. Mewah nyang tanyoe kalon seakan-akan nyan donya. Rumoh raya, moto lagak seakan-akan nyan donya. Nyang geukheun donya sesuatu hana manfaat untuk akhirat. Meunyoe na manfaat untuk akhirat, itu adalah bahagian akhirat, walau hi barang donya. Meunyoe tapeugah ureuëng ék moto, ulama ék moto meudonya, uroe nyoe manusia paleng meudonya di Aceh, di deretan para ulama Abu Paya Pasi. Pakon teungku? Moto nyang geuék lé Abu Paya Pasi uroe nyoe Lexus, padum yum, 3 miliar 150 juta. Tajeuet kheun Abu Paya Pasi meudonya? Han tateujeuet. Nyoe donya teuma nyan bak gobnyan? Kon. Pakon? Karena dengan sebab moto nyan, gobnyan ék geujak seumeubeuet rata sagoe. Ék geuba tausiah-tausiah, ceuramah-ceuramah agama rata sagoe. Ék geupeutaat umat. Ék geupeusaleh manusia dengan sebab na moto mewah nyan untuk geujak. Jinoe pengajian Aceh Selatan, meunyoe labi-labi geuék, trok u Bireuen ka payah woe. Dengan sebab moto mewah nyan keuh menyampaikan tausiah, ceramah dan pengajian. Moto lagak nyan bak Abu Paya Pasi kon donya, tapi itu bahagian akhirat. Maka jih tanyoe bék salah dalam menafsirkan. Abu Tu di blang blah déh, peumoto geuék Vellfire, padum na yum, 1 miliar. Tateujeuet kheun Tu meudonya? Han tateujeuet. Abu Mudi cukup mewah geuék moto. Abu Kuta Krueng, Abu Paloh Gadeng, serta ulama-ulama laén. Tajeuet peugah ureuëng nyan meudonya? Han tateujeuet. Pakon? Karena walau moto tersebut hi barang donya, tapi bagi ureuëng nyan teungku, bagi ureuëng nyan mak, itu adalah bahagian akhirat. Maka neupeugah, manusia yang sangat sukses adalah manusia yang mampu menjadikan dunia ini sebagai investasi untuk akhirat. Nyoe manusia yang paling sukses. Bék lé geutanyoe terlalu cinta terhadap donya yang sehingga mengakibatkan tanyoe han tem saleh. Yang terakhir saboh teuk. Penyebab tanyoe han tem saleh adalah al-qana'atu bil jahli, merasa bangga, senang dengan kebodohan. Tanyoe hana muphom ileumé agama, santai-santai mantong. Na pengajian han tatem jak, na beuet, na majelis taklim han tatem hadiri, ngon seubab nyoe keuh teungku tanyoe han tem saleh. Walau taseumayang keupeue teuma seumayang nyan hana ileumé. Sehingga geupeugah oleh Muhammad bin Fadal, salah saboh penyebab hilangnya agama Islam nyoe adalah karena ya'maluna bima la ya'lamun. Mereka beramal dengan barang yang mereka tidak mengetahui barang tersebut. Seumayang na, puasa na, ibadat haji na, meuseudeukah na, tapi ileumé teuntang ata nyan hana. Nyoe adalah salah saboh penyebab agama hilang. Nyoe keuh al-qana'atu bil jahli nyang mengakibatkan tanyoe han tem saleh. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga lé gata diri gata dari apui nuraka serta keuluwarga gata. Jinoe pertanyaan teungku, ngon peue tajaga droe teuh? Ngon peue tajaga keuluwarga dari neuraka bila tanyoe hana ileumé? Maka penting that. Bahkan Rasulullah geutegaskan dalam saboh hadis, "Asyaddu khusratan yaumal qiyamah man amkana talabul ilmi falam yatlub." Semenyesal-menyesal manusia uroe kiamat adalah mereka yang mungkin untuk menuntut ilmu agama, falam yatlub, namun mereka tidak mau menuntutnya. Ureuëng seumeubeuet na mungkin untuk tabeuet, ngon jak na, teumpat beuet toe, péng na, taduek mantong ék, pokok jih mungkin untuk beuet, mungkin untuk mita ileumé, han tatem mita. Tatem peulalée droe teuh bak keudè kupi, tatem peulalée droe teuh bak wifi-wifi. Neukalon remaja geutanyoe uroe nyoe aneuëk muda-muda. Watée taseumeubeuet aneuëk muda malam minggu tujoh droe jak, laén pat bak wifi peubuet, lalée ngon chip. Nyoe chip uroe nyoe. Nyoe adalah nyang sangat membahayakan bagi generasi, mak. Meunyoe uroe nyan game peue kheun PUBG, ka lalée ngon nyan siat. Uroe nyoe ka teubiet judi online nyang bernama chip. Nyoe adalah sangat bahaya. Gohlom na seujarah teungku, peumain judi jadi orang kaya, gohlom na. Peue cit, ureuëng main judi nyoe berakibat akan jeuet keu ureuëng gasien. Keutika harta abéh, akan imita harta gob, walau jalan hareuem, mereka tidak akan paduli. Nyoe adalah bahaya. Maka, uroe nyoe cuba geutanyoe berhijrah dari hantom tabeuet, uroe nyoe mari beuet. Dari generasi geutanyoe nyang kureueng moral, uroe nyoe didik generasi geutanyoe menjadi generasi bermoral. Demikian pula tanyoe barokon jeuet keu ureuëng maksiet, uroe nyoe hijrah menjadi orang taat. Barokon geutanyoe hantom pernah tapeusaleh droe teuh, uroe nyoe hijrah menjadi orang saleh. Nyoe adalah momen nyang penting ketika geutanyoe memperingati tahun baru Hijriah. Bukan hanya mengingat sejarah, tapi di samping mengingat sejarah hijrah, mampu pula geutanyoe membuat diri geutanyoe hijrah daripada jalan nyang hana gét menuju kepada jalan nyang gét. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas ilmu yang dapat ulôn tuan sampaikan nibak malam yang sangat mulia raya nyoe, di mana dalam penyampaian ulôn tuan terdapat kesalahan, kejanggalan ataupun kekurangan yang mungkin cukup le. Ateueh banmandum nyan ulôn tuan lakée beurayeuk that meuáh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sigohlom tawoe tabeuet jaroe untuk tabaca doa. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina wa limasyayikhina wa liman lahu haqqun alaina wa liman ahsana ilaina wa liman ahabba ilaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Rabbana hab lana waladan salihan bi barakati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya sekian dan demikian. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.